Ukonyuka ngokukhawuleza kwezinga lokosuleleka kwabantu ngentsholongwane yeCorona kubangela ukuba libelide ixesha lokuthomalala kweziphumo. Eliphondo selixilonge iimpawu ze-COVID-19 kubantu abayi 1 million kwaye kwahlolwa abayi 30,000. Kodwa ngoku kuthabatha iintsuku ezintlanu ukulinda iziphumo endaweni yeentsuku ezimbini. Kuya kuba nzima nangakumbi ukufumana iinkcukacha zabantu abasenokuba badibene nabantu abosulelekileyo. Abasebenzi bezempilo baxhotyisiwe baqeqeshwa ngale ngxaki bajongene nayo, kodwa kubonakala ngathi indlela abathi baphathe ngayo abo bafunyaniswa benale ntsholongwane neentsapho zabo noko ayixolisi ncam. Ukanti nokucotha kokubuya kovavanyo kuyenza imeko ingabi ntle nangakumbi. Usapho lwakwaJebese lulahlekelwe ngutamkhulu walo, ebengeniswe esibhedlele kwiiveki ezimbini ezigqithileyo. Kodwa kusekungaqinisekanga ncam malunga nowona nobangela wokufa kwakhe. Nangona kwi-death certificate kubhalwe okokuba usweleke ziingxaki zobomu, ii-natural causes ngolwasemzini. Uba befanele uba kusaqhutyeka nokwenza i-test, umzimba befanele uba asiwunikwanga. Ndikubana uyayikrokrela iCorona ugqirha, athathe nomakhulu ahambe ayomenza i-test laa mntu ebehlala naye. Thina singade sidibane nomzimba ekube kungekaqiniseko. Isebe lezempilo ke lithi lisebenza phezu kwesisombululo esaqubisana nokucotha kokubuya kweziphumo zovavanyo. Kodwa izento zisetyenziswayo ukwenza ezi test. Ubona ubuxhakaxhaka bomatshini bokuzenza ezi test sinabo. Ngemini nganye apha ephondweni sinakho ukutesta abantu abayi 7,000, but into esibambileyo yinto laa nto kuthiwa zii-reagent ento zokuxuba elinantsika ii-test zakho zenze nto. Isebe lezempilo ke lithi kunzima ukucela izihlobo okanye abo bebedibene norhanelwa ukuba unale ntsholongwane ukuba bazivalele phambi kokufumana isiqinisekiso sokuba ngenene unayo le ntsholongwane. Kweendaba ze-SABC ndingubusisiwe James Sana Mantashe, ndiseMpuma Koloni.